for a long time. We're here for a good time. We ain't here for a long time. We're here for a good time. We ain't here for a long time. We're here for a good time. If you're here for a good time, put your hands up. Now say, whoa, get ready, bam-a-lam, whoa. Bonsoir et bienvenue à votre soirée sociale virtuelle 2020 de votre Club Austin de Richmond. Comme vous le savez tous, cette année est particulièrement différente. Certaines de nos activités de club ont dû être annulées, mais nous avons tenu à continuer à être présents pour vous, chers membres. Ce soir, au nom du Club Austin de Richmond, nous aimerions remercier tous nos précieux commanditaires pour leur soutien continu et leur dévouement envers nos membres. La campagne de financement de notre club avait débuté en mars 2020. Cependant, en raison de la COVID, nous avons dû mettre fin à cette campagne. Nous apprécions ceux qui y ont contribué cette année et ils seront reconnus ce soir lors de notre banquet virtuel. J'aimerais aussi souligner que notre club était en vedette dans la dernière parution de la revue Austin Québec. J'espère que vous avez pu y jeter un coup d'œil. Il est important de rajouter un remerciement spécial à notre conseillère Austin Québec, Mylène Fournier, qui fait un excellent travail pour tous nos membres. Ce soir, durant le déroulement de la soirée, vous pourrez aussi écouter entre autres les hommages à nos membres récipiendaires éleveurs vétérans Austin Canada 2020. Voir les photos de nos gagnants de diverses classes ainsi que l'annonce de la date de notre Assemblée générale annuelle 2020. Pour garder la surprise, je me suis déplacée chez nos producteurs gagnants pour leur faire l'annonce. Mais ils n'apprendront que ce soir pendant cette vidéo quelle classe ils remporteront. J'espère que vous apprécierez ce nouveau format pour notre soirée sociale, en espérant de vous revoir bientôt. D'ici là, prenez soin de vous et de vos proches. Merci, votre présidente de club, Brigitte Goupil. Looking back, I see a million little things that wrecked us. She never liked my pickup truck parked up beside her Lexus, and I never wore them khakis like she asked me. Just trashy old blue jeans, all skull ring. She packed up her Chanel, said go to hell, taught me a lesson. And now as far as she's concerned, I'm in a deep and dark depression. But it's happy hour, drinking double shooters, buying whiskey sours for a pack of cougars. I know I should be sadder, but it all seems silly, 'cause my good buddy Waylon hooked me up with some Willie. Girl, I know a breakup ain't supposed to be fun, but I'm here at happy hour. Happy hours is done, yeah. And I know she'll hear about my paint the town red gallivanting, and she'll think I thought of her curves when I found that gal to dance with. And she'll tell her friends I'm faking, my heart's breaking, time will take away my grin. But not when every bar I stumble in is happy hour, drinking double shooters, buying whiskey sours for a pack of cougars. I know I should be sadder, but it all seems silly, 'cause my good buddy Waylon hooked me up with some Willie. Girl, I know a breakup ain't supposed to be fun, but I'm here at happy hour. Happy hours is done, yeah. Much better if she thinks my life is hell. So tell her ever since she left me, it's like time is standing still. And it's happy hour, drinking double shooters, buying whiskey sours for a pack of cougars. I know I should be sadder, but it all seems silly, 'cause my good buddy Waylon hooked me up with some Willie. Girl, I know a breakup ain't supposed to be fun, but I'm here at happy hour. Happy hours is done, yeah, I'm here at happy hour.
happy hours is done, yeah. Man, I've been working too hard, 10-hour days and I'm tired. Damn this knuckle busting, back-breaking, no-paying job. Nowhere I'm going from here. Hot-headed women, cold beer. Kick up my heels for a little while and do it country style. In my dirty old hat, with my crooked little grin, granny beaded neck and these calloused hands, in a muddy pair of jeans with that Copenhagen ring. No need to change a thing. Hey y'all, I'm going out with my boots on. How I keep catching her eye, man, I keep wondering why. Ain't nothing special about her, all shucks country boy. Lord, she's sure looking good, like something from Hollywood. She got me thinking that I just might leave here with her tonight. In my dirty old hat, with my crooked little grin, granny beaded neck and these calloused hands, in a muddy pair of jeans with that Copenhagen ring. No need to change a thing. Hey y'all, I'm going out with my boots on. Because I am who I am, and that's the man I'm gonna be, yeah. And when the Lord comes calling, well, he ain't gonna have to holler, y'all. There'll be no trouble finding me. In my dirty old hat, with my crooked little grin, granny beaded neck and these calloused hands, in a muddy pair of jeans with that Copenhagen ring. No need to change a thing. Hey y'all, I'm going out with my boots on. With my boots on. It's gonna take me home. Now with my boots on. I got the good, if you got the time. I got the moon, if you got the shine. I got the bag, if you got the beat. Got your solid gold country 33 on my feet. All night, get to living, feeling alright. Dancing out for dinner, man. Oh my, Levi's. I got the fuse if you got the light. I got the all if y'all got the night. All night. All night. I got the rebel if you got the yell. I got the raisin if you got the hill. I got the zig if you got the zag. Got that good night hell of a time in the bag. All night, get to living, feeling alright. Dancing out for dinner, man. Oh my, Levi's. I got the fuse if you got the light. I got the all if y'all got the night. All night. What good is a saint if you ain't got the sin? What good is a life if you don't get
all night, all night, all night, all night. Well, I got a call from Rowdy around 6 o'clock saying he called a hankering for a honky-tonk. Wants a nice cold beer and a country song, but he didn't want to stay out all night long. Well, I ain't too kind to let a buddy drink alone, but I can't turn it off once I turn it on. There's no stopping me once I get going. Put a can in my hand, man, I'm wide ass open. The tick-tock. Récipiendaire épinglette 40 ans, éleveur vétéran, Holstein Canada. Famille Joanne Dorval et Michel Maurice. Michel a toujours participé aux travaux de la ferme paternelle avec enthousiasme. Désireux de poursuivre le travail que son père avait amorcé, il en fait l'acquisition en 1979. Déjà, le préfixe Michel est enregistré chez Holstein Canada. La conformation, la production et la longévité sont des caractéristiques que Michel a toujours recherchées pour le troupeau, ce qui a permis de remporter à plusieurs années la classe longévité-rentabilité du Club Holstein de Richmond. Les animaux sont présentés à diverses expositions et se méritent à l'occasion mentions et prix dans diverses classes. L'amélioration, le confort et la santé du troupeau demeurent une priorité au fil des ans pour le cheptel. En 1980, notre famille est fondée et 3 filles y font notre bonheur. In 1986, the barn was consumed by fire, and in 2015, the heifer barn also burnt. These were 2 challenges which we have had to overcome. After completing her studies at ITSIA, Lori became a partner in the farm in 2011. Lori manages the herd with her partner Patrick Roux, and they plan in the near future to purchase the farm. The herd today consists of 2 excellents, 27 very good, 45 good plus, 8 good, and 60 registered heifers. Le progrès, l'aisance et le bien-être des animaux restent une priorité. Nous travaillons à chaque jour pour améliorer les sujets du troupeau et sélectionner les bêtes pur sang ayant une meilleure production et perdurer dans l'étable le plus longtemps possible. En enregistrant les animaux et en faisant du contrôle laitier, c'est notre façon de participer à l'amélioration de la race Holstein. When his neighbor's farm came up for sale in 1980, Don Patterson saw the opportunity in front of him. Jim Farker's farm had been in Don's mother's family since 1832, when Don's great-great-grandfather began farming there. Don, his wife Carol, and their 4 children, Matthew, Michael, Emily, and Tristan, have farmed and raised cattle there under the prefix Leadview for 40 years. Don purchased his first calf at the old Richmond Fairgrounds when he was just 4 years old. Warren Ross had a twin heifer calf at the fair, and he offered it to Don in exchange for the money in Don's pocket. Don had only 2 pennies in his pocket that day, but as promised, Mr. Ross sold Don the little Ayrshire calf. As a child, Don remembers the Holstein Journal being a popular read in his childhood home. He remembers Cecil Newell and Rael Cote were buying and selling animals, and he remembers the cows being washed and prepped for the Holstein classifier. Don and his 3 siblings, Carol, Robert, and Shirley, would rush home from school to see how the classification had gone in the barn that day. The family would guess to see how each cow had scored and wait to see whose guess was the closest. The journal, the dealers, and the classifier were all good ways to follow good cattle and to keep up with the news in the industry. Le père de Don, William, aimait ses vaches, mais il aimait aussi beaucoup ses chevaux. Don trouvait amusant de nous raconter que souvent, son père mettait ses 4 treilleuses et allait faire aussitôt boire les chevaux. Sa passion pour les chevaux l'a amené à développer une génétique solide, qui a amené plusieurs de ses chevaux à l'exposition. Madame Patterson était la plus à l'aise de conduire le tracteur avec le râteau derrière elle. On pouvait la voir ratisser, ramasser des roches et travailler la terre jusqu'à ses 80 ans. Don se souvient de rouler un champ fraîchement semé avec sa mère, et Madame Patterson refusait de quitter le champ jusqu'à ce que le travail soit terminé. Alors, ils se sont assis dans le champ pour déjeuner ensemble.
After purchasing the farm, Don focused on production and conformation improvements. He continued to classify when he started Leadview. He felt if you had a good classification round, you knew you were improving your herd. Don enjoyed following up on the cattle he sold and was especially happy if a cow went very good or excellent. He felt he had sold a good cow to a happy buyer. Don always enjoyed the Holstein Club bus trips and the farm days where he could get around to see the other farms and the cattle in the industry. As well as breeding good cows, Don has many other talents, including coaching high school basketball and singing in the barn. I've been told he even created his own songs. The Farker farm continues under Leadview, as Don and Carol's son Matthew has purchased the family farm. When I asked Don why he chose farming, he answered, "I'm not sure I chose it. It was just born into us to farm." Don is grateful to his neighbor for having given him the chance to begin his own farm, and Don hopes that the next generation can be given the same chance. Farm carefully, keep costs low so they can make a go of things without having to run 150% all of the time. Because as Don says, farming is not just a great way of life, it's a great family way of life. Récipiendaire épinglette, 50 ans. Éleveur vétéran, Holstein Canada. Femme REPA, SENC. C'est en 1965, alors âgé seulement de 16 ans, que Richard Parenteau a pris en charge la ferme familiale suite au décès de son père. Il représente ainsi la 3e génération de Parenteau sur ce site situé à Denville. À ce moment, la ferme comptait 300 porcs en engraissement, 25 truies, 23 vaches croisées ainsi que 2 chevaux pour faire le travail. Après quelques années à exploiter la ferme, il décida de se consacrer seulement à un élevage, celui qu'il aimait le plus, élever des vaches. Il rêvait d'avoir de bonnes vaches, des vaches de race. C'est en 1973 qu'il fera l'acquisition de sa première vache pur sang de race Holstein aux encans de la ferme. Par la suite, en 1978, il acheta la ferme de son père avec le troupeau moitié pur sang, moitié croisé afin d'agrandir son cheptel pour devenir plus performant. Son intérêt d'élever de belles vaches se faisant de plus en plus sentir, il décida de se concentrer sur les sujets pur sang seulement et mit en vente les vaches dites croisées. Malheureusement, en 1990, un incendie ravage l'ancienne porcherie qui abritait à ce moment les sujets de remplacement et entraînant ainsi la perte de 31 génisses sur les 60. Quelques semaines plus tard, Régent prit son courage à 2 mains et débuta la construction d'une grange étable juxtaposée au bâtiment principal. Plusieurs années passèrent pour reconstruire le troupeau. Il y eut ensuite la construction d'une étable froide pour les sujets de remplacement. Et ensuite, celle-ci dut aussi être doublée de superficie. Les idées de grandeur de Régent étaient intarissables. Travaillant avec les services et outils offerts par l'association, le troupeau s'améliore de jour en jour et en résulte la première vache excellente, Repa Gloria Anthony. Régent participera à l'exposition de Richmond avec Gloria quelques années. Elle gagnera sa classe respective et par la suite sera la prospecte numéro 1 pour les récoltes embryonnaires. Cette vache a su transmettre à sa descendance tout ce que l'on veut d'une vache fonctionnelle, démontrant une conformation incroyable et des productions dignes de mention. Elle fut un temps où 50% du troupeau découlait de Gloria. La passion projetée par Régent pour l'élevage est contagieuse. Mélanie, sa fille cadette, décide de venir travailler avec lui à la ferme et deviendra par la suite actionnaire en 2006. Ils ont les mêmes objectifs afin d'atteindre un but précis, celui d'élever de bonnes et belles vaches. Ayant toujours aimé les expositions dans le but de comparer sa génétique et de faire évoluer son troupeau, Régent appuie Mélanie dans la préparation de certains sujets. Plus passionnée que son père encore, c'est quelques années plus tard que Mélanie décida de participer à nul autre que l'Expo Printemps du Québec avec sa descendance de Gloria, Repa Jenny Anne Lou. Figurant dans la classe de 3 ans seniors, ils n'obtiennent pas le résultat voulu, mais plusieurs offres d'achat qui lui ont tous deux refusées. De retour à la maison, ils décidèrent de faire de la récolte embryonnaire avec Jenny Anne, en utilisant les meilleurs taureaux. Ce fut parmi une des meilleures décisions. Cette vache a su élever des sujets extraordinaires.
Jenny Ann is the 6th generation Very Good or Excellent from the Gloria family. She was the finalist in the Vache Coupe de Coeur in 2019 at the age of 10. In her lifetime, she produced over 140 embryos, and there was a time when 30% of the animals on the farm descended from this cow. Of all the bulls used to flush Jenny Ann, Dorman turned out to be the best choice. 3 of her Dorman daughters were nominated All-Canadian and all classified excellent. Repa Jenny Dorman Excellent 91 was honorable mention in All-Canadian Intermediate Calf in 2014, and second place Intermediate Calf at the Royal in 2014. Repa Jenly Dorman Excellent, nominated All-Canadian Intermediate Yearling 2015, was also the junior champion at Expo Printemps in Quebec in 2015. Repa Jenny Dorman Excellent 91 was reserve All-Canadian Milking Yearling in 2018 and second Milking Yearling at the Royal, also in 2018. Parfois dans la vie, il faut savoir prendre les bonnes décisions au bon moment. Régent et Mélanie ont fait un choix difficile en tant qu'éleveurs passionnés, soit la vente de dispersion de leur troupeau en juin dernier. Le troupeau était d'une qualité exemplaire. C'est donc avec une grande fierté qu'ils ont su offrir les meilleurs sujets aux éleveurs de partout au Québec. Profiter de la vie qui nous reste pour prendre le temps d'une belle retraite. C'est ce que mérite amplement Régent. Mélanie, pour sa part, profitera de temps de qualité avec sa famille et pourra continuer d'exploiter le préfixe REPA. Une chose est sûre, nous allons encore voir parader des sujets REPA dans les arènes d'exposition. There's a party going on around town. It's one rowdy cowboy throwdown here in H-Town, where we're stronger than a hurricane. From miles around, the best of the best come here to put their tough to the test. Give it all for gold or go home broke when they open up that gate. Welcome to the show, welcome to the home of the world's biggest rodeo, where the stars light up the night underneath that Texas sky. Welcome to the show, are you ready for a ride? Yeah, you better buckle up and hold on tight, where the Bayou City streets meet the country roads. Welcome to the show. It's a Houston tradition, 4-H, FFA, and Go Texan. And you can bet, son, it's gonna be around a long, long time. When these riders and ropers give it their best, we'll show them how loud the hometown crowd can get. 'Cause tonight, y'all, we all got a little bit of cowboy deep inside. Welcome to the show, welcome to the home of the world's biggest rodeo, where the stars light up the night underneath that Texas sky. Welcome to the show, are you ready for a ride? Yeah, you better buckle up and hold on tight, where the Bayou City streets meet the country roads. Welcome to the show. Some out-of-tune singers sing songs we grew up on. Lines fly like darts as some guy tries his luck on the prettiest girl. He ain't got a shot with it, feels like home. There's dust on the bottle, ain't David Lee Murphy. I'm 2 for 1 drinking, I ain't even thirsty. In this kind of crowd, there ain't no one alone. It feels like home. I came here tonight to forget why I'm here. If you're with me, then why don't you raise up a beer? Dance with a stranger that you'd like to
hookups and breakups, and I swear I'll be better. Pull up a scene